Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillah sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Qala al-muallif rahimahullahu taala wa nafa'na bihi wa bi ulumihi fid dharaini. Dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam halaman 73. Yang kitab baru mungkin halaman berapa lah, nang hanyar ada tah. Wala an amshi ma'a akhil muslimi fi hajatin ahabbu ilayya min an a'takifa fil masjidi syahran. Wala an amshi ma'a akhil muslimi fi hajatin ahabbu ilayya min an a'takifa fil masjidi syahran. Artinya ujar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sesungguhnya atau sungguh aku berjalan ma'a akhil muslim, bersama saudaraku yang muslim, bihajatin, pada satu hajat, untuk memenuhi keperluannya. Hajat, keperluan, berjalan menolongi orang, berjalan mengabulkan hajat kawan. Itu ujar Rasulullah lebih aku sukai daripada aku beretikaf di masjid selama 1 bulan. Gini pang aku jakawan, gini pang aku anu kakuprasi pang, gini pang aku anu si tengah malam kawan misalnya itulah kadua nih pak kami. Gini aku nasin aja. Soalnya gini membesuhakan. Gini pang aku jar. Nah minta gini bujuran nih kalau kadawani nih. Lalu kita bangun nih lah. Tuntung buang hajatnya sudahkah? Dah. Gini ke kamar. Manggini kawan untuk satu hajat. Itu ujar Rasulullah lebih aku sukai daripada aku beretikaf di masjid selama 1 bulan. Artinya mengabulkan hajat kawan sesama muslim itu lebih besar nilainya daripada berdiam di masjid sebulan. Nah, makanya ada Imam Hasan Basri rasanya telah beliau nih baitikaf di masjid. Lalu ada orang datang, anu guru ada yang cari pian, sini minta ini keluar sidin. Padahal sidin doa baitikaf, ya orang karena memang pian keluar guru. Ujar sidin genal ini pahalanya daripada aku duduk di masjid. Nah itu namanya adalah begawi sedikit upah gana. Salah satu kelebihan umatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bahkan dalam hadis wallahu fi aunil abdi maka nal abdu fi auni akhihi. Allah fi aunil abdi, Allah itu menolong hambanya, maka nal abdu, selama adalah hamba itu fi auni akhihi, menolongi saudaranya. Selama kita bertolongan, selama kita berbantuan, ya kan, gotong royong, selama kita itu lawan kawan bagus, sarantang, saruntung, kada masing-masing lo gue kada. Selama kita berbantuan, apalagi kita sama-sama menuntut ilmu nih, kamar ini lawan kamar ini bertolongan, ini sekampung lawan sekampung ini bertolongan saudara kita. Itu masya Allah pahalanya luar biasa. Bahkan dalam riwayat lain sama beribadah 1 tahun, ada madahan sama beribadah 2 tahun, mengabulkan hajat orang tadi tuh. Makanya ketika kita diperlukan orang, kami mudah-mudahan jadi alim barataan. Khairun nas man anfa'u linnas. Khairun nas manusia. Kayaknya kan ya di sini kita latihan ya kan. Makanya jauh 2 salamat dihafali, 2 arwah dihafali. Kayaknya boleh ke kampung anu Ustadz Zaki misalnya disuruh motbah di kampung misalnya. Nah, jadi Zaki napa di hati nih? Ada dari yang lain lagi kah? Ada anu pokoknya pian tupang, kami mengharap pian tupang sudah. Nah berarti kita menolongi orang. Amun pian kada datang batal Jumat hari ini jar. Berarti kita diperlukan orang benar itu. Dah bismillah ulun mengabulkan hajat orang.
ulun mangabulkan hajat orang muslim yang dihajatakan sa gurunya guru wae garing sini mau kada kawan hanya mana telepon tadi jam 11:30 hanya mana teleponnya bahwa si kada kawa datang. Ikam jangan kada kawa lagi sudah, tolongi ikam menolongi itu lebih baik daripada baitikaf sabulan. Ikam pacangan dikabulakan murang hajat ikam juga, insya Allah saya yakinnya Allah pasti mengabulkan kita juga. Ustaz lah kadang-kadang bila hujan tolong guru lah inilah pian babacaan wadah ulun harinya hujan lagi belum besi mobil pakai jas guru jas hujan maka dingin datang kasih itu ya Allah ulun mengabulkan orang mudah-mudahan hajatku kabul juga alhamdulillah insyaallah bila kita mengabulkan orang tuh hajat kita dikabulkan oleh Allah. Jadi luar biasa gawian kita umat Muhammad ini kadada yang sia-sia. Latihan kita di sini menolongi kawan. Latihan kayaknya kamu sudah keluar pada pondok nyaman menolongi orang tuh ringan hati. Tapi amun di pondok ini kada bisa menolongi kawan, jangankan menolongi dasar jadwal seorang menyapu kamar misalnya kada menyapui. Bahkan seorang mahamburi misalnya tuh kayaknya kamu bulik jaga kampung kena. Sama kayak itu juga. Ya kah? Wujuduhu ka'adamihi. Tahu wujuduhu ka'adamihi. Adanya inya tuh kayak kadada. Kita tuh dianggap kurang kadada baharga tahilarot hajurang. Adanya inya ini kada memberi keuntungan juga jar kada apa-apa kalau disuruh menyabaki kampung aja. Kalau menyabaki kampung disuruh bemasak kada bisa, disuruh dua salamat kada bisa, jadi imam kada bisa, jadi makmum mencacaur pulang. Nah, ya. Apa kita itu pakabir arba'an qablal maut, takbirakan 4 kali sebelum matinya. Bila orang kayak itu tulah kada berguna nih itu astagfirullah kipayahakan aja sudah. Itu namanya mayat hidup. Tadi itu ya Allah innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Panjang umur kita barataan ya. Namun di luar ambulan setiap hari lewat ada yang meninggalnya gitu. Itu nang dipikirkan apa nang kita makanya kita sekolah di sini mengumpulkan perbekalan kita supaya selamat di akhirat. Nah di antaranya kita nang belajar di sini mulai pagi belajar, siang sekolah, malam pengajian, pulang yasin, waqiah, tabarak, salawat macam-macam. Mudah-mudahan kain namun kita meninggal dunia selamat masuk surga barataan. Dan dalam riwayat lain sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Anna man sa'a li akhihil muslimi fi hajatin qudiyat lahu aulam tuqda ghufira lahu ma taqaddama min zanbihi wa ma ta'akhkhar wa kutiba lahu bara'atun minan nari wa bara'atun minan nifaq." Artinya ujar Rasulullah bahwasanya orang yang berjalan bagi saudaranya yang muslim untuk menunaikan hajatnya atau tiada ditunaikan hajatnya, artinya dikabulakannya atau kada yang jelas kita tulakan dulu berjalan mengabulkan hajat orang. Kawa menolongi atau kada urusan belakangan, yang penting datangi dulu. Misalnya ada orang kebakaran, ya datangi dulu menolong. Kawa menolongi atau kada urusan belakangan, yang penting datangi, berusaha dulu kita. Bila kita berjalan mengabulkan hajat orang, niatnya nih lah sekalinya kada kawa kita menolongi. Misalnya atau kada kamu menolongi tetap kita diberi ganjaran oleh Allah. Kenapa? Ghufira lahu ma taqaddama min dzanbi wa ma ta'akhkhar. Diampuni bagi segala dosanya yang telah terdahulu. Nah, tambahi artinya itu kurang. Tambahilah. Itu ghufira lahu diampuni baginya segala dosa yang telah terdahulu, wa ma ta'akhkhar dan yang terkemudian. David di atasnya tuh kan wa ma ta'akhkharu dan dosa yang terkemudian. Dosa yang terdahulu diampuni, nah akan datang diampuni. Wa ma ta'akhkhar. Kemudian ditulis pulang wa kutiba. Nah itu di arti juga tinggal juga Ustaz Martin.
Wa kutiba dan ditulis lahu baginya. Kutiba ditulis majhul. Bara'atani dua kebebasan. Bara'atani dua kebebasan. Pertama dosa diampuni. Yang kedua Allah menulis kita pacangan bebas daripada dua perkara. Bara'atun minan nar. Pertama bebas daripada api neraka. Selamat daripada api neraka. Wa bara'atun minan nifaqi dan bebas daripada sifat munafik. Munafik itu tahu lah. Lain di dalam, lain di dalam, lain di luar. Musuh dalam selawar. Bekawan tapi masya Allah menyembati. Nah itu ngaranya musuh dalam selawar ngaranya. Munafik itu tandanya tiga. Bila berpandir berdusta, bila berjanji, bila diamanahi khianat. Wa iza apa dalam Quran tuh bila nya sembahyang malas. Wa iza qamu ila sholati qamu kusala, gitu kan? Bila inya berdiri sembahyang inya malas. Han malas tuh alamat munafik juga. Bila kita nih malas tuh ada tuh dosa kita sehingga kita itu dianggap oleh Allah Ta'ala bahagian daripada munafik. Hati-hati kita tuh nah. Mungkin mengabulkan orang jarang benar, hajat orang kada kabul terus, koler menolongi orang, koler menolongi kawan, itu diandak Tuhan kena sifat munafik di hatinya kita. Pandustaan, ingkar janji, bila diamanah khianat. Nah, tapi bila kita berusaha mengabulkan hajat orang, iya kah? Dosa diampuni Allah, bebas daripada api neraka, bebas daripada sifat munafik. Mudah-mudahan kita dibebaskan oleh Allah daripada dua macam siksaan. Pertama, siksaan api neraka, yang kedua siksaan daripada sifat munafik tadi itu. Dan sebagaimana sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, ini masih kita membicarakan hadis tentang sedikit beramal ganal pahalanya. Iza ammanal imamu, barisnya itulah iza ammana batasdid. Iza ammanal imamu fa aminu fa innal malaikata tu'amminu. Lain tu'minu lah, tu'amminu. Fa innal malaikata tu'amminu. Paman wafaqa ta'minahu, paman wafaqa ta'minahu ta'minal malaikati ghufira lahu ma taqaddama min dzanbi. Ghufira, apabila membaca amin oleh imam, maka hendaklah kalian membaca amin pula. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Jangan sepertama aja nang mbak amin. Amin. Ya. Kalau di zaman Rasulullah bahari begoyang masjid, begentar masjid, saking nyaringnya orang mbak amin tuh. Dan itu yang paling dibenci oleh orang Yahudi. Orang Yahudi paling takutan sudah kalau di masjid itu orang membaca amin, nyaring. Kenapa ya? Pacangan dikabulkan Allah Ta'ala. Doa-doa kita dalam Fatihah itulah ihdinas siratal mustaqim. Ya Allah, bimbing aku ke dalam jalan yang lurus. Maka bila kita ini 5 kali, kalau sampai yang maghrib 3 kali baca Fatihah, zuhur 4 kali, berapa kali kita baca Fatihah? Zuhur kada bunyi lah. Napa? Maghrib bisa subuh. Wah, mau dikabulkan Tuhan, kada ada yang sasatnya lagi kita sudah. Kada ada lagi sudah nang koler belajar itu kada ada lagi. Kenapa? Dibimbing oleh Allah Ta'ala. Ihdinas siratal mustaqim. Kabulkan ya Allah. Jadi bila kita ba'amin, imam ba'amin, malaikat ma'aminakan. Maka ujar Rasulullah,
Karena para malaikat membaca amin pula. Ketika kita membaca amin, imam baca amin, bertiga inilah malaikat, kita, imam. Maka barang siapa sesuai akan aminnya dengan aminnya para malaikat, niscaya diampuni baginya dosa-dosa yang telah terdahulu. Maka namulah kita koler, namulah kita itu pamanasan, ismusi lah, panyarikan, penyinggungan para juan. Itu kada ada lain jadi ulama kecuali dosa. Dosa nang mula pamanasan tuh, dikit menciling mata, nama, itu kebanyakan dosa. Kalau baginda Rasulullah SAW orangnya sabar, diapai orang aja sini kada bisa sarik. Kenapa ya orang kada berdosa? Nah kalau orang alim penyarikan misalnya itulah emosi bukan pada tempatnya, banyaki istighfar aja. Kenapa ya? Dosa banyak. Karena dosa itu iblis, yang lah iblis nih lah. Bila kita nih berdosa maka iblis banyak di awak kita. Iblis itu sifatnya api itu panas. Nah, ya kan? Maka bila orang membaca ghairil maghdubi alaihim di antara penghapus dosa ketika kita membaca ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Imamnya membaca amin, makmumnya membaca amin, maka ketika itu dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dosa-dosa diampuni oleh Allah. Maka bila dosa ini kada banyak kehafalan nih kan. Bila kita ini dosa banyak nah, pengantukan, koler, betis dibawa ke masjid asam urat. Bila dibawa main bola gagaja, dibawa makan gencang bana tapi berzikir taliur. Subhanallah. Apa ya? Kada kawa lalu membaca subhanallah aja kada kawa. Nih, banyak benar dosa kita tuh dimuntung nih. Dihukum muntung kita nih membaca zikir la ilaha illallah, la ilaha illallah, lapah la ilaha illallah, la ilaha biar aja. Supaya dihukum nih jangan lagi tabawanya bila kita ini apa nyaman bacaan sudah bersih itu dosa dimuntung sudah. Di antara dosa dimuntung ini kebanyakan menyambati kawan. Apalagi menyambati ahli ibadah, menyambati ahli ilmu. Orang rajin untuk ilmu sambati, ini bahaya itu. Tak sambati wali tau lah. Karena orang menuntut ilmu ini malaikat aja tunduk orang menuntut ilmu itu. Malaikat nang tinggi derajatnya lawan orang menuntut ilmu minderinya. Inya maamparakan sayapnya silahkan, ayo silahkan pian perjalanan di belakangku aja, sayapku jajak aja. Kenapa ya? Karena mereka itu menghargai lawan orang nang menuntut ilmu. Mulia artinya. Kalau Presiden Jokowi misalnya turun di pesawat diamparakan karpet merah. Nah, ya siap. Sepatu sidin tahi ayam kada apa-apa. Kalau orang menuntut ilmu bukan karpet merah, sayapnya malai. Ayo, apa ya kan? Harap mana? Presiden kah harap menuntut ilmu kah? Karena orang menuntut ilmu insya Allah kayaknya jadi pewarisnya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Kita doakan barataan. Mudah-mudahan kita barataan kelas 1, 2, 3 sampai 6 aliyah. Mudah-mudahan semuanya jadi alim pewarisnya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Cuma Ustaz itu apa ya, orang nang nuntut ilmu ini berat, ujiannya berat. Ya Allah, makin tinggi pohon makin bergoyang. Ya Allah, ini kelas 6 nih. Alhamdulillah. Alhamdulillah, mudahan istiqamah terus menerus. Apalagi nanti harap paling setahun lagi lah jakilah. Setahun kan soal lagi setengah tahun aja lagi sudah merdeka sudah ada. Ikam kalau ada bujur-bujur sekolah di lain belum tentu kayak di sini. Sudah di sini kita dibimbing, bangun digaraki, lambat sekolah coba di lain sekolah Darussalam serai kamai lagi sudah. Darussalam tuh bagus sekolahnya, cuma di situ orang kada diatur, serah aja, ikhlas seikhlasnya aja. Di kelas 150 nang masuk 50 aja, 100-nya kada turun. Guru berokokan santri nih. Kalau ini nabi kan berokok ada di sana serah. Tapi bila kita
kada biasa atulah diatur nih, kada biasa diatur, harus di situ dasar kadang diatur juga. Tapi kalau kita sudah, alhamdulillah itulah kawanan kita alumni Darul Ilmi, bilanya sampai Darussalamnya bagus. Kenapa ya? Karena udah biasa di sini sudah diatur sembahyang berjamaah, jadi imam, jadi kaum, kinanya sampai sekolah, kina kan menguasai langgar masjid aja nih barataan bisa, disuruh orang baca manakib bisa, dijadi imam kawa. Karena kita dilatih di sini, azan ada jadwalnya, membaca wirid ada jadwalnya, sembahyang subuh biasa sudah bangun song-song sudah. Coba kada bangun, ayo. Titit. Ada sudah, alhamdulillah. Itu kenang-kenangan ikam gina. Kamu kalau sudah di luar ada lagi sudah pasti kamu kegenangan kina ya Allah kada ada jakanya ada Ustaz si anu nih rame di sini nih. Lawan tampulah akun diatur. Coba aja ikam Ustaz ini kan merasa bersyukur. Guru-guru bahari jadi jauh Ustaz murni. Amberni jangan ada masih bahari jangan ada mau jadi apa-apa. Alhamdulillah Ustaz. Ketujuh di atma masih di mamai digitalinga kada apa-apa ya. Dididik supaya jadi jangan ada masih kan bahari aja kada kayak ini kada. Pasian alhamdulillah. Jangan kan masnya insya Allah kada ada pangguru tuh ma apa ngarnya mau hukum tuh supaya ikam nang sakit tuh kada. Siapa taat berkat, siapa taat berkat. Nah masih ya apa namanya tuh tampulu di sini. Kalau sudah di luar ya kan bebas, apalagi sudah berbini anak. Wah kadang awal lagi mengaji sudah. Tampulu di sini tuh ya kan. Hendak jadi orang alim dan jadi orang alim barataan ya. Ini Rajab sudah. Rajab, Sya'ban, ayo siapakan mungkin mama ikam sudah nak lah bulan puasa lah tuh guru si anu gagaringan sudah ikam kita jadi imam siapakan ayat-ayat ya kah surah Al-Insan, surah Alif Lam Sajadah dihafali wirid Fadlan minallahi wa ni'mah itu dihafali juga jangan terbalik-balik. Al-Khalifatul Tsani, orang pertama Abu Bakar. Sakanya Al-Khalifatul Awal, Khalifatul Rasulullah SAW, Amin Sayyidina Ali bin Abi Thalibnya. Orang Abu Bakar dulu, itu wajib tersusun lah, kada boleh tanpa huruf. Pertama Sayyidina Abu Bakar, kada Sayyidina Umar, Sayyidina Utsman, itu kada boleh tanpa huruf. Berang aja sama aja juga sahabat Nabi juga aja, kada boleh. Wajib belajar kami itu. 2 tarawih dihafali, masya Allah. Di sini bang sudah kita sudah. Ujiannya luar biasa ya Allah, tapi sah mama, tapi sah abah, tapi sah ayang. Jangan biar aja dahulu hilang satu tumbuh seribu banyak aja lagi jangan dipikirkan itu. Kalau kamu sudah jadi orang alim berebut ya biar menghilang tuh nanti dibutakan orang. Apalagi orangnya gagah tampan makinnya lagi sudah. Iya kan? Jadi ujian tuh sabar ya dulu. Kelas 6 ya kelas 6 bulan lagi jangan berulah-ulah hal. Jangan bujur-bujur aja sudah supaya husnul khatimah. Mudah-mudahan husnul khatimah mendatang. Jadi ustaz tuh ikhlas malapas tuh ikhlas. Maka bila husnul khatimah biar kada dapat hak, insyaallah barakat aja gini. Biar kan dapat ada dulu santri sini ulun satu kayak apa yulehan ulun ini kayak apa lulusnya jadi apa ulun nih tapi nyapa asiannya dan lulus didoakan guru barataan sakanya wah ini jadi kaum jadi imam kaina pulang kaum pimpinakan tahlil anu gurunya kada datang kaum mai mengaji kenala belajar anu tausiah bisa jadi kaum tapi jadi tuan guru juga jakainya bujur-bujur tuh bisa jadi alim bujur. Nang kada bujur-bujur aja bagus apalagi nang bujur-bujur. Tapi husnul tapi kalau sul khatimah jauh kan sana pindah. Diusir kita pada pondok nih. Iya sudah. Sudah. Nah bila ada di hati guru itu napa yo sangkalawan kita itu ikam kaman aja sakulah kadang-kadang ada pendapatan lagi sudah harus datangi guru tadi itu minta maaf minta halal kalau sudah ampihan jangan ampih bangkut langsung datangi guru-guru minta hal guru lah siapa-siapa namanya dicatati barataan habisakan diikhlasakan Ustaz Tayulun itu insyaallah juga udah di pesan guru bahid tuh kayak itu juga guru usah sahal di pesan guru bahid itu tuh
bila nya mau barilaan tapi desa bojo habis insyaallah buliknya bagus saja. Tapi bila nya kada barilaan ada yang jadi maling, ada yang perampok, ada yang perkosa anak kurang. Macam-macam alum lulusannya nih, alumninya nih. Tapi bila inya mau habis minta ampun lawan paguruan, insyaallah ada aja bagusnya. Nah, itu namanya husnul khatimah. Nah, supaya husnul khatimah itu ya istiqamah dalam kebaikan, apalagi di akhir-akhir tadi ya Allah, di akhir-akhir mudah-mudahan kita doakan kakak-kakak kita kelas 6 mudahan bermanfaat ilmunya pada petaan, amin. Dan sebagaimana sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, man qara'a akiba salamihi minal jum'ati qabla ayyusniya rijlahu gitu nah. Ayyusniya rijlahu wa qablal kalami Al-Fatihata wal ikhlas, telah tambahi Al-Fatihata wal ikhlas wal muawwidzain sab'an ghufira lahu ma taqaddama min zanbihi wa ma ta'akhkhar wa atiya minal ajri bi adadi man amana billahi wa rasulihi wa hufiza lahu dinuhu wa dunyahu wa ahluhu wa waladuhu. Ujar Rasulullah, barang siapa membaca setelah salat Jumat dan sebelum merubah kakinya, nah masih berlipat lagi. Assalamualaikum warahmatullahi, Assalamualaikum warahmatullahi. Biasanya kalau kita di Banjar ini maklum Al-Fatihah Jumatnya lah baca Fatihah berapa kali? Sab'an 7. Al-Ikhlas, Al-Falaq, An-Nas 7. Nah, bila membaca sebelum betisnya berubah, lalu membaca nang Fatihah 4 7 tadi itu, maka ujar Rasulullah diampuni segala dosa-dosanya yang telah terdahulu dan yang akan datang, dan dia beri pahala sebanyak orang yang beriman kepada Allah dan Rasulnya. Berapa orang yang beriman, itu kita dapat pahalanya. Dan dipeliharakan baginya akan agamanya, dunianya, keluarganya, dan anak-anaknya. Dijamin oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dunia kita, keperluan kita Allah na menjamin, keluarga kita Allah na menjamin, anak-anak kita belum anak lagi, bini ikam Allah na menjamin akan kita. Tenang aja, ada aja kita nama hadang ikam itu Allah naman. Tapi bila Jumat, sembahyang Jumat, Assalamualaikum warahmatullahi, Assalamualaikum warahmatullahi, Bismillahirrahmanirrahim, Alhamdulillah, Bismillah, baca 7 kali itu. Insyaallah Allah na mencukupi kita, Allah na mengabulkan hajat kita, dosa diampuni Allah. Maka dosa tadi, bila dosa diampuni Allah hikam lancar barataan, segala-galanya lancar dunia akhirat. Nama ulah kita itu kada lancar, istilah keran itu tuh lah, jaka keran tuh rigat, lalu banyu baudu nih kada daras, tapi mbak dibersihi kayak pacarnya bersihi istighfar nih, yaitu membaca Fatihah 7 kali, ini menghapus dosa. Sikat. Bu kali memutar keran, langsung daras. Darasnya benar aja, bersih kerannya. Kayak pacaran supaya bersih, lancar kehidupan urusan kita di dunia nih. Rezeki anak nyaman, kiriman anak nyaman, segala anak nyaman. Banyaki amalan-amalan penghapus dosa tadi itu. Jangan nih sembahyang Jumat, langsung bulik. Ya bulik sudah. Pada habisakan dulu membaca nih nang 7 tadi nih. Maka agama ikam dijamin oleh Allah, dunia ikam dijamin oleh Allah, keluarga ikam dijamin oleh Allah Ta'ala, anak-anak ikam kayaknya dijamin oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, itu amalan-amalan yang sedikit gawiannya tapi besar nilainya. Di antaranya dosa diampuni Allah. Kenapa yo maka kebanyakan amalan nih lah dosa diampuni Allah ya? Karena kita ini banyak dosa, harus banyak penghapusnya. Bila penghapusnya banyak, maka melancar dunia akhirat. Kemudian sambungannya, wallahu alam bissawab. Kita doakan, berdoa baratan, mudah-mudahan kita baratan ilmunya manfaat,
Guru-guru kita diberi oleh Allah Ta'ala kesehatan, barataan, panjang umur, mama abah hikam di rumah sehat walafiat. Kalau ada mama abah hikam atau keluarga kita sudah meninggal dunia, kawan-kawan kita meninggal, mudah-mudahan kuburnya dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan kita barataan mudah-mudahan jadi pewarisnya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Ilmu kita diberkahi oleh Allah Ta'ala. Wabil khusus kawan-kawan kita yang di belakang nih lah, nang bujur-bujur belajar, mudah-mudahan istiqamah menjadi tauladan bagi adik-adik kita nang di bawahnya. Amin amin ya rabbal alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Ya nafsu وقلنا نرجو الوصول
صل وسلم وبارك عليه وعلى آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم يا الله يا رحمن يا رحيم يا حي يا قيوم يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام يا إلهنا وإله كل شيء إلها واحدا نسألك ونتوسل إليك بجاه نبيك المصطفى وأهل الصدق والوفاء أن تجعلنا وأولادنا وذريتنا وتلامذتنا من عبادك الصالحين ومن أوليائك المتقين برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم. صلاة